kasih. Oke, untuk sebentar lagi kita waktu istirahat, kita menyiapkan segala sesuatu. Kita akan kembali di sesi yang berikutnya. Rocky. Terima kasih. Jan, Jan. Jan. Di belakang cantik banget katanya itu. Emma, Emma. Emma, sambut penonton dulu. Halo guys, 1 juta penonton nih, astaga. Jangan. Jangan live, jangan. Dari mana, Tante? Dari Lombok. Linda apa? Linda dancer Bohai. Aku penonton. Ya. 13.000 penonton. Gaskan. Ya, ini, anu, Desi. Ada mana? Ya, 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 aku live ya. Halo, Benang Stukel. Kapan-kapan aku main ke Benang Stukel kalau musim duren, biar aku sama Hans doang. Eh, ini Desi. Desi. Sama kawan itu boleh lah, bro. Dia nggak salah. Aja spill langsung orangnya nih, ada. Ya. Sambut-sambut. Ya, ya itu aja nggak mau. Lombok mana kian? Lombok Barat. Terima kasih, boleh. Kendaraan ini. Iku, Awang. Eh, Awang. Apa? Oh, sudah musim durian biar dikasih durian. Lombok Barat. Ini, Kruai kayaknya. Panjika Sakti, iya. Nuansa Mustaqim. Tahu dah, kau lah, dia jadi nani. Nuansa Mustaqim. Asal pendek, untuk paling nyongkol. 5.000, 2.000. Aja minyak. Ngebang. Ini nong buka dulu ke tapak. Cindy Ngir. Ngir. Maghrib. Ini semuanya betul. Itu je permukaan ni. Ada kepada. Ya, nama sekarang dulu aku dah ada. Mati ya. Milu nojan, milu. Lamun ndeq milu aja. Nyongkol seutek aja. Terima kasih. Ruai. Pokoknya berjemaah. Biar mungkin. Iya, dengan itu. Balas sering dengan. Lokasi kru ibu. Ini bukan ibu-ibu, ini bukan guru. Ini Mak E, Mak Ema. Mak Ema, Mak Ema, emang kapan bapak gua nih? Belum. Iya. Pakai bandar. Aku lah tuh. Masjid di tahu mati itu. Oke. Eh, oke. Apa ketengekal pun nah. Enggak anehnya. Sugom je jauh diri. Lebih baik panas tu. Wah, ini Ramdan tak ngestop nih. Pelayan lagu je nyoteng je penyanggu diri tu. Tahu masih. Di. Nggak usah dah. Aku penyanggu. Teh. Aku be. Anak baik bukan miskin. Oh, miskin. Miskin orang deh. Miskin ada. Miskin hospital. Miskin hospital. Jangan dulu jam mati ya. Ayam di naha di tengahnya. Datang jam 12. Ya, Adi tahu. Jam 12 pendek. Baik ah. Menurut ini. Ah, bawa sepeda. Rasa jagung anu. Aku minggu pun. Rasa jagung. Ya itu bah, mula bayar aku tu ni malik nggak nengkah kemampuan. Dia terlalu putih. Ada orang pada mental. Isi ngiling menangu sini. Aneh ni tahu. Syuting mau menangu. Sekampung. Wih, kepeng di kelapa. Hah? Wih, kepeng di payung. Makan mati ni. Kelas apa enggak sih? Dia yang anu ada. Aneh. Wih, di kebing. Permin. Patung kena. Kaya di kebing. Lagu amaq kebing ni jok motor. Wih, payung. Payung, eh. Ini udah, ini udah pakai ini. Pakai ini. Eh, kaki. Beli kok minum, eh. 2 juta. Aneh. Seminggu pun jarang sebulan malah kena. Sampai. Kena sebulan dulu. Nanti sah bulan beberapa. Dia rabuk aku mau tagih macam ni, non nelpon jaga sebulan setengah nani. Ayo, nanti suruh atau ya. Wanang apa kering-kering seminggu, oh, anu ni ni. Gawe kering seminggu masih ada. Ini ni balu pun ni ni. Tahu. Udah kanal. Anak kipar tahu. Dia tu pada ruang lima B, kerian ni. Eh, dok, oh, iya. Robot. Robot. Nah. Penyerap aku nah. Bagaimana rasanya pakai beginian? Amaq kelaiq pedare. Iye jero rukun, iye siq merajah merukuk. Aman, semeton di sini ni. Aman tahu. Iye, saq paling kejoraq bersih baru. Lemaq, Jek. Buka singgah, Jek. 5 juta. 5 juta. Ini gua sejuta, gua mau 5 juta. Itu kan lebih daripada 100. Mana sejuta aja kira tumpik, Mak. Iya, kata tak. Kata terak 400. Ini, Jek, sama itu. 600. Ibarat silik. Halo guys, silakan menonton. Ya kok ngenak malu ulun pada ngecok. Ngepeng ni. Dia apa? Wah. Tandai kan? Dia nak itu kepala dia. Ambil dengan muja ya. Ni, ni bentuk kepala. Seke. Iya. Permata. Syuting si anak kau nang mobil. Bukan, mokar pemain dulu jadi. Kayaknya kok ngenak. Ketua mana? Monyong. Maudi, kira masa menjadi pemain julu nani? Maudi, ini mau lihat. Berarti iya pada kita lihat aku lah tu. Hah? Ayu. Ya, aku pemain. Suami Agul ya. Ketuan. Jarin pokal ni gitu. Nu itu pokal mungkin. Sambal ya anu kata. Eda ining patut. Beda. Maya aku syuting ngemet. Ibrahim Maulidi. Beda negara kamu. Apa itu nuansa? Sama nuansa. Eh, mati yang itu itu. Pikiran kalau saja. Eh, nama mati kan tuh, ah? Wih, sampai rumah aja bikin rusak pemandangan aja. Nama mati. Pemandangan, awas. Samping suruh minggir itu bikin rusak pemandangan. Mending. Pite ke, Ramdan arang, Ramdan. Lantu bedait tegerung. Gerahan. Ada jawab main dulu nani. Apa? Tahu. Balik itu. Adela jauh. Karena anu Facebook kena ikut. Balik itu, au. Cindy Mirre. Oh. Baluq ke ku nani. Mana bapu uning pun aku baluq. Apa ngaran? Cindy Mirre. Cindy. Kau. Gaya ada kan raos sarang ada seperti malik ngebeng. Ngeraos. Ke raos aku ninu ni ya dong. Sudah asli sini. Eh, kena sembahyang. Oh. Periksa mana ngebeng aku. Lagu nani bujur dengan tanya. Ani sini. Mana? Tahu.